Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalıma abone olmadıysanız aşağıda kanala abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Ceren hasta bugün. Ona bir bitkisel yordan karışım yapacağız. Yani doktora gitmeden de hastalığını atlatma tedavisini göstereceğiz onda. Bakalım ne gibi bir karışım olacak bu. Muhsin Bey bize anlatsın bunu. İyi akşamlar arkadaşlar. Ceren kızımız öksürüğe başladı. Öksürüğü artmaya başladı. Doktora götürüp antibiyotik kullanmaktansa anadan babadan öğrendiğimiz doğal yöntemlerle öksürüğünü atlatmaya çalışacağız. Aktardan aldığımız zencefil ve zerdeçal 100'er-200'er gram aldık mı gayet yeter. Bir kaseye bal ve bir tane limon. Bu karışıma başlamadan önce antibiyotik zararları diyelim. Antibiyotik insan vücudunda çok zarar açan, bir faydası olduğu kadar da bir tarafı da iyileştirip bir tarafta zarar veren bir ilaçtır. O yüzden antibiyotik kullanmamaya özen gösteriyoruz. İlk etapta ilacımıza yapmadan önce kavanoz kapaklarımızı açıyoruz. Aktardan Türkiye'deki tüm aktarlarda bulabileceğimiz çekilmiş, hazır kıvama getirilmiş toz halindeki zencefil ve zerdeçaller. Bu karışımı yapmak için önce gördüğü gibi bir tatlı kaşığının ucuyla Önce zencefil, sonra da zerdeçal katıyoruz buna. zerdeçal katıyoruz gördüğünüz gibi. Buradaki amaç fazla yapmak değil de taze taze yapıp çocuğumuza bunu içirmek. Akşamları, sabah öğle akşam. Bu karışımda şu ana gördüğünüz gibi karıştırdık. Bir tatlı kaşığı da biraz fazla oldu. Biraz alıyoruz ve bal. Bu karışımı macun haline getiriyoruz. Limonunu sıktığımızda şimdi biraz sulanma yapacak. Böylelikle bal kaşıktan ayrılacaktır. İyice macun haline getiriyoruz. Bu yöntemle daha önce sürekli yaptığımız bir yöntemle çocuğumuz doktora gitmeden öksürüğünü doğal yöntemlerle giderebiliyor. Ve görüldüğü gibi macun hazır hale geldi. Bunun içerisine daha önceden kesmiş olduğumuz limonumuzdan tahminen şöyle birkaç damlatıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz macunu. Biraz daha limon sıkalım istersen. Biraz karıştıralım. Macunu yedirdikten sonra bakarız tekrardan. Ceren Hanım bunu içmek istemese de zorla da olsa bu macunu Ceren'e içirmek zorundayız. Ceren Hanım cumartesi pazar tatilini pazartesiyi de dahil etmek istiyordu. Evde yatmak istiyordu ama biz bunu okula göndermek için elimizden gelen tüm çabayı gösteriyoruz. Derslerinden geri kalmaması için. Ve yaptığımız macun şu anda görüldüğü gibi hazır kıvama geldi. Vücutta dinç tutar, öksürüğünü geçirir ve bağışıklık sistemini arttırır. Evet Ceren kızımız, bir kaşık veriyoruz ve şifa olsun kızımıza. Ve dibinde kalan da tekrardan sıyırarak doğal olduğu için fazlası zarar vermez. Sıyırıp veriyoruz. Ve bu yöntemi sabahtan okula gitmeden tekrardan yapacağız. Taze taze yapıp taze taze içirmemiz gerekiyor. Ve öksürükten doğal yöntemlerden kurtulacağız. Evet. Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Acil şifalar dileriz hasta olanlara da.